Mèlana kodhu bhunga, bâ'-abâ'ân kodhu bhunga. Karna jhâ' sakènga tadâ' Kanjeng Nabi, bâ'-abâ'ân ta' dhâddhi nga' mangkèn nèka. Insyaallah la biyasa ngakan orèng. Ngghi. Orèng ngakan orèng biyasa. Jhâ' zaman Kanjeng Nabi saos, orèng jahiliyah nèka ènto, mon lahèr ana' binè' langsung bhendhem dhi'-odhi'. Orè, adâ' lakona ana' binè' bisa alako apa, bisa nolongè apa? Bhendhem bhâi dhi'-odhi'. Andi' ana' kodhu lakè. Subhanallah. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Jhughân sè mangkèn ngaghungè hajhât ngalahèrraghi cintana dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, tarètan Al Ustadz Haji Bahrul Ulum, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân sadhâjâna kalowarga, para rabu, para tarètan sadhâjâ. Manabi è Madhurâ ka'ènto, sè anyama amolod kadhâng talambâs, bânnè ghun ka bulân Molod, tapè sakadhâng sampè' ka Rabius Tsani, sampè' dâ' ka bulân Rasol. Nèka mon è Madhurâ. Subhanallah. Secara umum bisa èdhâbuwâghi mon orèng Madhurâ ka'ènto ahbabun Nabi, ahbabul habaib, pecinta-pecinta Nabi, pecinta para habaib, pecinta para ulama. Insyaallah, tekka'a bânnya' orèng sè adhâbuwâghi bid'ah, tapè mon ka rèng Madhurâ ta' empan ka'ènto. Ta' ènggi? Ta' mempan. Tettep èlaksana'aghi. Dhârina ta' kowat. Mon ta' alaksana'aghi nèka ta' kowat. Bâdâ sèttong carèta. Nèka sèttong sahabat jhughân bâdâ sè ta' kowat ka'ènto dhâri cintana dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Asmana ka'ènto sahabat Tsauban radhiyallahu anhu. Sahabat Tsauban ka'ènto aslina seorang budak dhâri Yaman, èjhuwâl è Madinah, pas èobângè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka sahabat Tsauban, èobângè sareng Kanjeng Nabi. Lastarè èobângè, èmardhika'aghi, èbebasaghi. Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka Tsauban, "Tsauban, kakè satèya la mardhika, terserah kakè. Kakè molè polè dâ' ka kalowargana kakè dâ' Yaman, terserah. Neng-enneng bi' engko' dhâddhi tang kalowarga, sakareppa bâ'ân." Akhèrra napa? Sahabat Tsauban nèka ta' bisa lepas dhâri Kanjeng Nabi. Mèlè along-polong sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artèna pas setiap hari bân arè ka'ènto sahabat Tsauban nèka asareng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ajhâlânan, ngèrèng ajhâlânan. Kanjeng Nabi bâdâ è dâlem, ènggi nongghuwi. Nèka sahabat Tsauban. Orèng Yaman, orèng Yaman nèka lakar luar biasa. Mon dhân kaulâ nèka neng Arab nèka bâdâ Yaman, neng Indonesia bâdâ Madhurâ. Lemmes atèna. Sampè' èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi, "Al-imanu yamanin." Iman rè bhângsa Yaman, saka'ènto. "Wal fiqhu yamanin, wal hikmatu yamaniyah." Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Artèna napa? Orèng Yaman nèka, Masya Allah, begitu ditawari Islam, Èpatabâri maso' Islam, langsung maso' Islam. Enggak ada perlawanan. Tadâ' aperrang amoso orèng Yaman nèka tadâ'. Begitu Rasulullah nèka ngutus sahabat Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an dâ' ka Yaman, nèka èpakon Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Mu'adz, dhâggi' mon dâpa' ka Yaman, orèng Yaman rè soro mèlè." Mèlè tello' parkara. Pertama, sèttong maso' Islam, bân kodhu ngalakonè abhâjâng, ngalakonè pasa, azakat, bân saterrossa, hajji. Jiyâ kawâjibhânna. Tapè mon ta' ghellem, soro majâr pajek. Ta' pa-apa neggu' aghâmana embana sè asal, tapè majâr pajek. Mon sè nomer tello', mon duwâ' rè ta' ghellem, maso' Islam ta' ghellem, majâr pajek ta' ghellem, iyâ mara perrang, aperrang. Naghârâ Arab rè èbebasaghi dâri kakoforan. Panyèngghâ orèng kafir. Mon ta' ghellem ka, napa, nyèngghâ, iyâ kodhu Islam. Otabâ majâr pajek. Akhirnya napa sè èpèlè? Sè èpèlè bi' orèng Yaman nèka langsung maso' Islam, narèma ka'ènto. Langsung sè dhâddhi gubernur pertama neng Yaman ka'ènto Sayyidina Ali karramallahu wajhah. La Sauban ka'ènto kalerressan orèng Yaman. Orèng Yaman ka'ènto dhing soro mèlè, Sauban nèka napa sareng Kanjeng Nabi, napa palèman dâ' Yaman sareng Kanjeng Nabi. Terros saka'ènto, bân arè ampon la saka'ènto. Korang parèksa pas dhi-budhina ka'ènto sahabat Sauban nèka semakin cinta, semakin mendalam. Cintana dâ' ka Rasulullah nèka. Sampè' koros sahabat Sauban ka'ènto, koros, pocet, lemmes. Rabu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, asowan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, acabis. Pas ètanya'è sareng Kanjeng Nabi, "Sauban, arapa kakè mè' koros? Arapa kakè mè' pocet, lemmes? Apa kakè kèng sakè' apa dâ' remma?" Èjâwâb sareng sahabat Sauban, "Bhunten, Kanjeng Nabi. Dhân kaulâ ta' sakè', ta' pa-ponapa. Coma dhân kaulâ ka'ènto, Masya Allah, dhing kerrong ka ajunan arè mangkèn, bâjâ mangkèn, kodhu dâpa', kodhu dâpa'. Kodhu apangghi, kodhu apangghi. Dârina ta' kowat." Nèka sahabat Sauban. Masya Allah. Tapè dhân kaulâ mon enga', mon enga', mon odi' ghi' è dhunnya bhâi ghi' nyaman bisa apangghi, tapè dhâggi' mon la padâ sobung omor dhân kaulâ pas kadhi napa sè apangghiya panjhennengngan, dhâggi' panjhennengngan neng akhèrat ka'ènto, neng sorghâ sè palèng tèngghi, along-polong para nabbhi. Pas dhân kaulâ ka'ènto ompama maso' sorghâ ghi' jhâu tempatta sareng ajunan. Kadhi napa sè terro apangghi? Sampè' tako' nèka. Tako' ta' apangghi neng akhèrat. Dârina cinta. Koros, èkakoros nèka mèkkèr nèka, èkakoros. Napa polè mon dhân kaulâ pas ompama pas ta' na maso' sorghâ ghi' pas saabidhâ, la ta' kèra apangghi sareng ajunan Kanjeng Nabi. Kadhi napa ka'ènto? Dhâbuna jâwâbbhâ Kanjeng Nabi, "Anta ma'a man ahbabta." Kakè abhâreng sèngko', jhâ' kabâtèr. Nèka, Masya Allah. Sahabat Sauban. Nèka pas toron ayat khusus Sauban, omomma èngghi kaangghuy rèng Madhurâ, termasuk bân orèng-orèng sè mencintai Rasulullah. Dhâbuna sè toron, dhâbuna Allah, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was salihin, وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Artèna secara kasar bhâi ghi. ومن يطع الله والرسول, pasèra orèng sè ta'at dâ' ka Allah bân dâ' ka Rasul. Artèna napa? Orèng sè ngoca' cinta dâ' ka Allah, cinta dâ' ka Rasulullah, nèka kodhu ta'at. Kodhu ngèrèng dâ' dhâbuna napa sè èkasokanè Allah, napa sè èkasokanè Kanjeng Nabi. Nèka nyamana cinta. Soalla cinta ka'ènto, cinta dâ' Kanjeng Nabi, cinta dâ' ka Allah, ta' padâ bân cintana rèng lakè' dâ' ka rèng binè', bhunten, ta' padâ. Kassa' kan cinta nafso, ta' ghi? Kabânnya'an cinta nafso. Tapè cinta dâ' ka Allah, cinta dâ' ka Rasulullah, ka'ènto cinta al-mahabbah al-imaniyah. Cinta sè èkoca' cinta karna iman. Dhâddhi, kodhu ta'at, mon cinta karna iman nèka kodhu ta'at dâ' ka sè yang dicintai. Dhâbuna Imam Syafi'i, "تعصي الإله وأنت تظهر حبه. إن المحب لمن يحب مطيع." Wah, bânnè, bânnè. "تعصي الإله وأنت تظهر حبه. هذا محال فالقياس بديع. إن كنت صادقا، إن كنت صادقا في حبه فأطعته. إن المحب لمن يحب مطيع." Nèka sè terakhir. Mon sampèyan lakar cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ya فأطعه, maka sampèyan kodhu ata'at, atoro' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Karna فإن من يحب منه، فإن من يحب مطيع. فإن المحب لمن يحب منه، فإن المحب لمن يحب مطيع. Mon lakar sampèyan cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, ya kodhu ta'at dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Saongghuna orèng sè cinta ka'ènto ta'at dâ' ka orèng sè dicintai. Atoro' dâ' ka orèng sè èkasennengngè. Pasèra yang diidolakan mestè ètèndhâ. Saka'ènto ta' ènggi? Orang yang diidolakan pasti akan ditiru. Napa sè èkasokanè, ka'ènto èghâlluwaghi. Buktèna cinta, ka'ènto. Mon aghâlluwaghi sè sennengnga karebbhâ dhibi', ya, bânnè cinta. Sayyidina Umar toman adhâbu, "Kanjeng Nabi, ajunan ka'ènto yang paling saya cintai. Melebihi cinta saya kepada orang tua, kepada anak, kepada semua manusia, kecuali diri saya sendiri." Dhâbuna Sayyidina, "إلا نفسي." Bi' Kanjeng Nabi èjâwâb, "Ta' cinta mon ghi' lebbi cinta ka abâ'na dhibi'." Nah. Kodhu Kanjeng Nabi lebbi dicintai ketembang nyabâna dhibi'. Pas kan jâwâb Sayyidina Umar, "Mangkèn dhân kaulâ sampèyan lebbi dicintai ketembang nyabâ dhân kaulâ dhibi'." Dhâddhi kadhâ' kaulâ Sayyidina, "الآن يا عمر," èngghi Kanjeng Nabi samangkèn. Sayyidina Umar. Mèlana Kanjeng Nabi neng sèttong hadis sè sahih, sè muttafaq alaih, jhughân adhâbu, "لا يؤمن أحدكم." Sampèyan, sala sèttongnga sampèyan nèka ta' èkoca' orèng mukmin. "حتى أكون," dhâbuna Kanjeng Nabi, sehingga bâdâ sèngko' "أحب إليه," panèka lebbi dicintai dâ' orèng ka'iyâ, dâ' sampèyan, "من والده وولده والناس أجمعين." Tèmbhâng rèng towana, tèmbhâng ana'na, tèmbhâng manossa sadhunnya. Dhâddhi Kanjeng Nabi harus lebih dicintai. Ghellâ' èterrossaghina ayat, "Wa may yuti'illaha war rasul," sèra sè ta'at, ta'at nèka bukti cinta. Karena cinta laèn, cinta imaniyah, cinta syar'iyah. Nèka kodhu ngalaksana'aghi atorra sè dicintai Allah bân Rasul. "Wa may yuti'illaha war rasul," ta'at dâ' ka Allah, dâ' ka Rasul, nèka bukti cintana, "fa ulaika," maka orèng ka'iyâ, "ma'an nabiyyin, fa ulaika ma'alladzina an'amta 'alaihim," maka saongghuna orèng ka'iyâ beserta orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah. Dari para nabi, para rasul, para ulama, para sholihin, para siddiqin. Bân ghus-bhâghussa kanca dhâggi' neng akhèrat ghi' ka'iyâ, bhâreng neng akhèrat. Para nabi, para rasul, para as-sholihin. Mèlana kodhu kita itu mencintai Allah, mencintai Rasul, mencintai para as-sholihin, para syuhada, para siddiqin, para ulama. Anapa? Pola mè' ghu'-agghu' nèka bisa areng-sareng. Karena ètajâ', ta' ènggi? Ètajâ' mon bâ'-abâ'na amalla saponapa'a. Malè ètajâ' bân golongan sè anu. Karena maso' sowarghâ nèka ta' kadhibi', ngangghuy rombongan. Maso' sowarghâ nèka bânnè bi' kadhibi', rombongan, bâdâ rombonganna. Mandhâr sadhâjâ ahbab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kaulâ bân para ajunan sadhâjâ dhâggi' neng è ajunan Allah nèka termasuk è bâbâ bendherana Ghustè Kanjeng Nabi, tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Dhâbuna Imam Syafi'i jhughân abâli polè, "Uhibbus shalihin wa lastu minhum. La'alli bihubbihim analus syafa'ah." Engko' cinta ka para orèng-orèng sè soleh. Tekka' engko' rè ta' termasuk bagian dari golongan mereka. Ngajhâri nèka, ngajhâri. Mon Imam Syafi'i la jelas ta' mamang polè. Minas sholihin. Kèng ngajhâri. Arapa? "La'alli bihubbihim analus syafa'ah." Ya, malar mandhâr pagghi' neng è ajunan Allah, karena engko' cinta dâ' ka para sholihin, nèka bhâkal ngollè syafa'ah dari beliau-beliau para sholihin. Karena dhâggi' sè aparèng syafa'ah, sabâ' dâna Ghustè Kanjeng Nabi nèka termasuk as-sholihin, jhughân èparèngè hak kaangghuy ngangkès orèng dâri narakana Allah. Mandhâr kaulâ bân para ajunan termasuk orèng-orèng sè ollè syafa'at. Amin, Allahumma amin. Para rabu, para tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Amolod nèka bânnè nyembhâ, bânnè nyembhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi tuduhan orang-orang Wahabi, amolod ka'ènto nyembhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Maèlana haram menurut orèng Wahabi. Karena fahamma tasawwur, tasawwur masalah maulid nèka orèng Wahabi, berarti orèng sè amolod nèka nyembhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka tasawwur. Dhâddhi, mon la tasawwurra masalah ka'ènto sè ka'ènto, otomatis hasil jawabannya haram. Otomatis. Lah, ngaramma ghânèka karena bâdâ dalil lah. Dalil hadits sè sahih. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon orèng Wahabi nèka ngangghuy dalil ka'ènto, "La tutruni kama atratin Nasara Isa ibn Maryam." Ajhâ' nyembhâ sampèyan kabbhi dâ' ka kaulâ Kanjeng Nabi Muhammad, kadhi orèng-orèng Nasrani nyembhâ Nabi Isa bin Maryam. Padahal tasawwurra nèka pon salah. Paham, memahami tentang masalah maulid ka'ènto nyembhâ dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi nèka ampon la salah, jelas salah. Karena napa? Sè èkoca' nyembhâ ka'ènto bâdâ roko', bâdâ sojud. Kamma bâdâ roko', bâdâ sojud? Tadâ' roko', tadâ' sojud, kèng karo amolja'aghi Ghustè Kanjeng Nabi. Karo lem-ngalem Kanjeng Nabi. Karna mabânnya' maca sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi. Karna è dâlem ceramah-ceramah diterangkan sirah-sirah nabawiyah. Ècarèta'aghi sejarah hidupnya Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi napa ta' senneng? Dhâddhi kadhi napa jawaban? Ghi' bhuru. Bhender hadis ka'iyâ, kèng kalèro tempatta. Ètempattaghi kaangghuy orèng amolod nèka kalèro. Pas laèn nèka, ya, mon jiyâ kalèro. Bâdâ laèn, dalil laèn sè èkoca'aghi napa kaangghuy ngarammaghi, kaangghuy menyesatkan orèng sè amolod, bâdâ polè. Koca' napa? Bid'ah. Ta' toman bâdâ zaman Nabi, ta' toman bâdâ zaman sahabat. Padahal nèka terjadi zaman Nabi, terjadi zaman sahabat, terjadi, bânnè ta' terjadi. Mon ta' terjadi, ngoca' ta' terjadi, berarti kèng korang ngajhina. Napa zaman Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi toman ètanya, Kanjeng Nabi, "Ajunan mè' apasa arè Sennèn?" Anapa? Mè' apasa neng arè Sennèn? Qala, "Dzaka yaumun wulidtu." Arè Sennèn jâ tang hari kelahiran, engko' ulang tahun. Kalabân apa? Apasa. Mon sampèyan lahir arè napa? Ta' toman apasa. Ta' nyokorè kelahiranna dhibi'. Nah? Padâ bi' ghulâ. Artèna napa? Nèka cara asokkor cem-macem. Carana asokkor nèka cem-macem. Enga' jhâ' mangkèn arè kalahèranna abâ'na dhibi' ampon. Salameddhân, asadhâka. Asadhâka. Mon ghi' kènè' kassa' nganjeng na'-ana' nè'-kènè'. Oke. Nèka jhughân asokkor, bisa kalabân asadhâka, bisa kalabân apasa. È zaman sahabat, bâdâ napa enten kadhi amolod? Bâdâ. Kèng koca', èkoca' molod bi' rèng Arab, bânnè tadâ' rèng ngoca' amolod sè tadâ', sè bâdâ kan rèng Madhurâ, ta' ènggi? Sèttong riwayat, Rasulullah ketika pulang dari perang, atau ketika Rasulullah nèka hijrah dari Makkah dâ' ka Madinah, nèka èambâ' bi' orèng ahli Madinah, bi' na'-kana', bi' rèng seppo, ngangghuy terbang, napa nyamana? Èhormat. Kadhi amolod. Mungkin amolod biyasana bâdâ terbhângan. Coma nèka tadâ' terbhângan. Biyasana sakènto. Bâdâ terbhângan, mon dhimèn nèka bâdâ terbhâng hadroh, mangkèn bâdâ tempat terbhâng Banjari. Zaman lambâ' ènggi padâ. Zaman Rasulullah rabu dâ' ka Madinah, nèka èterbhângè, napa, èsrakalèn. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Terros nèka, orèng sè nya'-bânnya'an nèka, sakaènto. Napa nèka bânnè amolod? Jhâ' rèng amolod nèka intina lakar lem-ngalem Kanjeng Nabi, ji-moji Kanjeng Nabi.